Республика Пуҫлӑхӗ Украинӑра пыракан вӑрҫӑран тарса Чӑваш Ене килнӗ ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Пулӑшу кашнин патне ҫитессе шантарчӗ Михаил Игнатьев. Украинӑра вӑрҫӑ пынӑ май Раҫҫее унта пурӑнакансем ҫӑлӑнӑҫ шыраса килеҫҫӗ. Чӑваш Республикине ҫитнисен йышӗ пысӑках мар. Миграци службин пуҫлӑхӗ Виталий Черничкин пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна пирӗн патӑрта Украинӑн 776 гражданине шута илнӗ. Вӗсенчен 141 ҫын вӑхӑтлӑх пурӑнмалли вырӑн кирлине пӗлтернӗ, 29-ӑн Раҫҫей гражданствине илес кӑмӑллӑ пулни те паллӑ. Вӗсене пулӑшас тӗллевпе кирлӗ ӗҫлӗ хутсене хатӗрлемелли вӑхӑта кӗскетеҫҫӗ миграци службин ӗҫченӗсем. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна Чӑвашра ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ Украина ачисем валли сывлӑхпа кану лагерӗсенче 50 вырӑн пур. Ватӑ ҫынсем валли Улатӑр, Красноармейски, Куславкка тата Ҫӗмӗрле районӗсен социаллӑ пулӑшу центрӗсенче 30 вырӑн хатӗрленӗ. Социаллӑ реабилитаци центрӗсенче тата Лесная сказка санаторире 66 ҫитӗннӗ ҫынпа ача вырнаҫма пултараҫҫӗ. Больницӑсенче тарса килекенсене укҫасӑр васкавлӑ пулӑшу параҫҫӗ. Михаил Игнатьев Украинӑран Чӑваш Ене ҫӑлӑнӑҫ шыраса килнӗ икӗ ҫынпа Андрей Фурсовпа тата Евгений Кузенкопа калаҫрӗ. Ӑҫта чарӑннипе тата мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнине ыйтса пӗлчӗ. Ӗҫ тупса памашкӑн пулӑшма та шантарчӗ. Инкекрен хӑтӑлма пулӑшакансене тав турӗ. Чӑваш Республикинче пурӑнакансене йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене тивӗҫлӗ пулӑшу пама ыйтрӗ. Татьяна Баранова, Антон Вовк, Республика.